o lo avea mano fuanga tu te tonu, o le vaenga wha upu whai o lo i songi. O le nei la matau, na te pena fo i ele komiti whapitoa, ale i te APP o lo iai la tau, sa ngafa mal te pena i na fo i o tala, o tupea ale malo o Samoa. Male ano ati nae, e whatupe mai ai. O isi, sa taula mua e suina o tupe, whatupe ai, ngā luenga te watiae, al tatu malo, ia whape foi, maisi, mauanga waa sota. Ai so tau au nei malo sianga, e rua e tau wamo, le tau tinonga le HRPP, ua mōri mawina, i tau sanga e tele lana te inga o Samoa. A tau tino e le HRPP se mea e ati na e whai, e tau mwhai lava le vanga le whatongu. O le mafuanga foi lea, e loto te tele ai le vanga whai, e whapeatu i le atunu i te tonu, o le selau aso mua e tulai ai, pea whai fina ngalo ai Samoa, e wale le musmusunga lilo, a le nganga pa ia, e amatu whaasa fuatu, whamalianga le kola pelenga, mal supa, ole tau tinonga le la. O se tasi o tāpenanga le vaenga e pui ai a te tau tangata, e whesoa soani ai le tau o le soifuanga, o tupeta i awheta lao le a maua mō pepe fau e whana nau. O se fuafuanga e whesoa soani ai i urunga li, i le tau singa o whanau le lātou tuputupu ai. E ui o se fuafuanga o lo manino le na mafua anga i le anavatau, ai ua ave ai le tu alalo le whaafengainga, na te itai le sauninga o le whaalawi loa i savai, e au e le te itai marana pāti wha upu whai, o na toi sila sila i ai. So se mea ai te tau te talo, a o le mea malosi la le tele na misi, o le vaai le anavatau, ina ia leina tutusa ma le fina ngalo le tua. Tuina atu i le tua, a whau sau nei ma le pepa lea le ieila o anavatau. Lea le mei ngō o le tuina atu i le tua, se sila sila lava le tua le tatu anavatau le po wa. So e le na ona te talo, a e tuina atu e pasi e le tua, pe eini me sui, pe eini me teu teu, eini me whalelei, eini me tuu. E lua lana iau whau poponga pe awha pe. O le me mua, ina ia tusa ma le fina ngalo le tua. O le i sau noa ma whetala ia tula uofo mo le namata. O a mai tatu whale te talo. O a mai whale te talo. Toi whaola ola. Lua o pepe fou. Ta fe le lafu pepe o le ai ai. Ta fe le tele o le au o pepe sori tu la fono o le ai ai. Sei toi sila sila i melea. Sei toi suena ne al melea. Toi teu le melea toi tu yes pa le lenga fa punga lea. Lenga lela fai mo meta alo i to tele. Ora ula unga leo te malmalo ai matu forsa le to tele au fanga ukas le inga ma fa wa i lavala le fa mai apostolo Paulo fa i tete nei averto Saulo tonga matonga fiti al ti apolo fa i tete i aleina tutusa ana batau ma le fina ngalo le tua sa auto ele fa ilonga lanu le tua a o le tua o le ami o tonu e fai mea sa o le tua e le fai e le tua se wala e pi o istangata e sila nama
E sila. Ma nei foi pe fa no pepe. Se va el no pepe fai poipo. Ma nei se fez tupe. Ale se pepe fai poipo. Ya, agora ve se mea. Agora. Ole ve se mea. Ol fesili. Fai longa lan. Leai, alofa fa pito, leai. Fai le me fina ngalo ile tua. Te lola utala sawa tu le pa fai le melanga. Ole ua tatu tu le ia fatasi o tatu tangata fai da mi ton. O le so swani le fai ti o le mativa, fa pele so swani le tau le soi fuanga. O se tasi leo au tu o ta penanga lea pati fa upu fai. E pe ona fina wai ana fa lawi loa. Mo le fa to sina o tangata palota le fa moe moe. E to atu le fa tu tuanga la to te se e ane ai. E fa foe le pulenga o le malo. I le aso luas fruivo me na sao fia ile sola anga me le fale pui pui tānu malala. A pāngo tā o lau titi tua lima ma ani seko vai lei. Le ana toi maua i le aso tolu a Juni. O le su enga le mtanga aluenga o leo leo i le mafu anga. Ua wha asala ai leo leo fale pui pui e toa vanu. O le to tolu ua wha atetea ma le ngā aluenga, to tolu ua suia o lato tūlanga po ranks, ai to lua ua wha malo lo le tu mau mo le lua vai aso e le maua ni o lato tutongi. O le sola anga la wititi le masino o Februari o le tausanga nei, e iei fo i leo leo fale pui pui po President Cards, na whaia iei wha asalanga, ono o le wha atamala i o lato tiute, na mafua i lea so la anga le pango tā, le ana to e sola fo i tua le masino na te nei o me, wha ta seima le pango tā o aniseko vai lein. O le vai o su nei sa tu la iei i la ua i lumo le wha amsinonga ma o la i o ina, mo lianga o le so sola ma le fale pui pui, fa pere morianga o le telepe ina leo le loka o le sela numela ono, ma telepe atua i fo i le fa alo o lea sela po le potu, sa fa mautu wai. Wa fa alia le komisino leo leo fa le pui pui ma le toi fuata ina, le to fa au apa au longo i tino Filipo le newspaper le Samoa Observer, o leo leo fa le pui pui e to tolu o fa malo lo mai le ngā ruenga, sa tiute i le po tonu nā luai le sola anga, alau i titi ma ani seko. O le asfareida le vai aso o mua nei le aso wha leo i ulai. O le awha au uai le vasenga fō o li i matama i tai. I lato ua ofo ina so i fua au au na matau tuai. I le matanga aluenga o leo leo, fale pui pui, ma le toe fua ta ina. O le awha ingo i lato e ono sifuru ma le fitu. Le eto o fast food fitu o leo leo po o malu o le malo. Wa au fia ita ma i tai e lua sifuru fitu ma li e lua sifuru. O le isi lua sifuru, o li i foi ua ofo e ngā lurue ni leo leo, mo le fale pui pui. O le vai aso uma vai na whātau nu oise tasi o vai ngā tāua, o le whaia leo tautonga, le ana whātino le whaamsinonga mo i lato uma o lea vasenga, au sau ni e whaau uma a mato na ngā lurue i te tonu o le mtanga aluenga. O whaeloa le minsta o le malo tausi mo le mtanga aluenga o leo leo, fale pui pui ma le toe fuata ina, le fio ngā whawalo Jeffrey Harry Schuster, i lunga le upenga te wha ilangi e le pāti wha ubufai, o le Samoa ua poto poto. Wa le tau nuu se tasi o fuafuanga le malo Santa Oto, i le tala wha atau o le tupe ua te ena le pāle mene, o le si tanga leo te tongi mo li ma tama i tai leo leo uma. Ai mo le si le fio se tasi o tāpe nanga le malo, le ena fuafua e wha tino, a o le mai a le paya inga sfurfitu o le pāle mene, o le toe tu ese leo pūlenga o ngā ruenga tau whale pui pui, mai le matanga ruenga o leo leo. Pei tai ua le tau nuu lea fuafuanga. O aperida le tausanga e lua o, na pāsi ai e le pāle mene le tū la fono, na toe tu whaata si ai le matanga ruenga o leo leo ma whale pui pui, i le tuana i o le lima tausanga, o ese le pūlenga o whale pui pui, ese fo i le pūlenga o le matanga ruenga o leo leo. O le tau tinonga se tau le ana ia whaelo ai leo leo o ia na mali wai se isi tangata o se matai. Sāna nofo malona tina po lona step father. Wa le mawhai neo na whao ngā o se vahenga o maua leo leo. E lango ai le morianga o le fasio di tangata wha moe moina. Leo lo tua i ai e ne li a turu to o le pai. O le tasi leo ma tā upu na ilo o le whaamsinonga o talo sanga apili. A le whaamsinonga mawalunga a o tau ao fia i le rua vai aso o mawai. O le mafuanga o le mawhai e na whao ngā lea tau tinonga o se maua leo leo. Ona o le mai ai o iro ilonga, na ilo ai sa iai le lape, o le whaatinonga o tiutio leo leo na suesueina,
le o lo molia. Na fina wina le lo ia mo le o lo tua ia, le wha atamala o leo leo i se fina unga wha le tū la fono, Samoa i tango fia le wha amsinonga maua lunga. Pei ta ina toi lu ina le wha ai unga o le fina unga, i le wha amsinonga apiri e peo na iai le unga wa au mai. O lo ta oto le neima ta upu tau wha amsinonga e le isu esu eina mori mau, o na sa wha tali le taunu unga o le apiri a le o lo molia. O iuni o le tausanga le te neina fo iai le wha ai unga le tamai te i wha amasino, o le wha amsinonga maua lunga, le fio ngā leu tele ni a vā mata tuatanga loa, na ia te e na aile tālo sanga tala le leipaunga e alaida na loia, ina ia whaase ese mai le tau aveina o suenga o morianga o tala le lei, ona o le mau e pito tasi lo na whaafoina o le mata upu. O lea whaai unga le whaamasino, wa sanga whaamausali nei se fina ngalo, o le whaamasinonga o tālo sanga na toi a piti iai e tala le leida whaai unga, ale tamai tai whaamasino. Whaalia le whaamasinonga o tālo sanga, e nate te ena le apiri, ona le aise malo si anga o le whaamasinonga o tālo sanga, e iro aise whaai unga le whaamasino na te ena, lona whaase ese, mai le su eina o se mata upu tau whaamasinonga. I le sila lea whaamasinonga, o mausa tu ina atu e whaavai ai le apiri, e le ai ni vovonga, pe no merits. Na paule vaenga na whaaturu ina lea whaamasinonga e lana whaai unga iai lea ia te tau o tala le leipaunga, na te sida fi ai tau urumanga o suenga, ale whaamasinonga i si ali e tonu, leo lo turi o lātou whaasalanga i morianga, o le tau pule e whaau o le mariu i le sa ave mapale mia. O le morianga fo i lea o lo mori ai tala le leipaunga. Tala i o le nei aso, soifua. Toi paponga le maro le atudo u awina atu muli. Tātou tala e pēna paponga i le so. Tautua mai o tanga mai a tipi au tanga mai a. Pamo mo ye le alofo le tap au le langi mo moli atu le so before maro le atudo u. So manto wola le aso atai au toi paponga sa paponga o tala mai si o tātou tuno u Samoa. So venga tala le taulo tu moli pela pamoina i au kirani suliva le mafa le whana o lo iai. Au atu le po, na nesu lima lona molano, le ae peo lolo mai. O le sabili mai sau te sipo au wao po inisi vaenga o kilani le sona pa upo itimu. Me te munga i le mafa i le so. Vai mua tai au, tātou wanga atu i le so, paraile. Baba atu le pa uti munga au wao po isu manu le bela pa mawina i le aso atai amarona manu le fiapi e sepulu ma le lua. Winga po ina tau. E ade le mai la stona i male sa pa uti munga a wa so fitu le mafan pana la stona e spruno le mafan pana i la sa le manu lu la stona su tasi lona maulano o le manu lu i le po la sa se fulu lona maulano vai ngana tai fale mo la to ta pena iai ya wa sei a mai mona o le kamma ngalva ya le na mo ta pena mo si pi pale tonu ta le so pena po ia tai o la stona i mana e tau le sa ke le ar fangoka ke mo mua e alu lokunga saule abela ukidi po le mio o le na o uma abela tau langa i le la sa mana e tau o tu le songa fua ia ta pena la lama me o e silpi abela ngoro sa lo fa o mana ia fa po te foni fa ia o le na ave ia lava ngi ma se polu o wale upo mongi a ko ulu la ma e iwa kolkas ma nga sefe mai lo pa Fau tuanga da wora saipte ni sila maa tai ni sila tanga renga la SEC. Baba tu tai sua o kilani losu lima. Minute le balu tai le lana so le tai I au kilani to sua le tai I le loa se pono minute te ai le balu le poana nei. O le tai sua o ne anga 5 minute te su tasi I le tai au na le la. Ona to sua le tai losu 5 minute su lo le so tai sua I manu ka hits. Vawe atu e ono minute su tasi tāna lanso le tai manukau. To e sua le tai I le 5 minute te su tasi
po ana nei mare tai sua I Morawai loa su 5 minute te el spuru tai on le lanso le tai I Morawai to sua le tai I le 5 minute su tasi I le po ana nei Patalapa te o tātou no lau spuru minute te ele manu I Samoa le spuru minute te ele fitu ia tātou patalapa tu le atou si o tātou no fa muri mai lau ele so I fua e la tau mato wona ai Pela me le Israel moni so el pamalama la ai si ona no ya lo fantu pe no I pe tāna sanga a le va to la pa tiri e mo le wila pa uti munga a wo pa so atoa lo tātou no lo so le vela pa mo ina mai Samoa ya ma lo na manu le fia pe lua so lima ya e le fa tu nuina ya lo pa italiana e mana tu ai pe si o tātou no ila talo tātou lo no pia ia tu no mau ai tau manene atu o le na o lo talo mai po la tau mo tātou sa inga ia no pa to ya o mai au pali fa malu e pe o le ngalu e fa pua e le fat ya o malu lu no fa o se vai ngabro nai wa kanto roto ro matau po tanaki manu tu so ora mo kwa nga ya ki mo ka mo so ka ngi pa a mai po la de se vai mo so se o po Tuo e li o ia lava maran pa so e lava a o lo fa tu na ki le popole se mea o se vai mole na pe plenty fa so to King Country Kispon Maxwell la mo Wellington o lo mapati mungo lo awa foi o se vai mole na wa rapa palms the north maybe amazing ta ranga mani se vaenga o no tu o ia pa ia klai sete pa ela mal pito la lo sa fa le malulu on ko malulu o mako Ya, ele foi el pa kia ko sei. Lai fa ka ni ma ka nga ele mo sia ngo dok pis. Sta venga na tara tau mar tara tai bang si ta sa tu sa mo ni si vai ngo tu tu. Oi, ya wow por ka me fa nga solo. Ya, as me lo fa ponga ele tanto por ka me nga upu. Ya, lo fa ngai male fetalenga ya tu ipe. E vai po iska ko ele. E o whanga manu I o lulu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Na tālu fo'i o tai lelei, ai panga ua tasau ua tai pupu. O le tangi tāna dala lea le tamaitai o tufu ngantai vai e ingoa I a maupenei. O ia lea na soifua I le nuu lea, sa matua mātang o fie lo na ngantai fale I le alo o amu felanu lanua ma le whanga o neone. O na usu mai lea o le tuitonga I a maupene nā lai o na malanga I tonga ma no nofo ai malana tāne tuitonga. Na iei se taimi pongi sa I tufu ina ua pāse maunga mō ma tanu mia ai e le lava le nuu lea e o lava I ona mata whanga o neone. Ua tanu mia e le lava. Na toe taliu mai leo maupene I asi mailo na nuu mailo ai. Ua le toi ai le mātango fie o tufu ngatai vai. Ona ua tanu mia e le maunga mū. Foi mai le toi ina o tia I anteau. E o lava I le papa o le whaatolotolo ngatama. Ua le toi loa le lei. O na tangi ai lea o le teine I upu nei, panga lea na o walu o tai le lei. Ai wa tasau, wa tai pupu. O le winga lava leo leo langa, e iai mea e a mata o le lei, ai whaai wane wa masei. Sole, se o le tantou whaife au fo ili ngā maka tantou mafkanga ri o mangaia ngala unga mamamalu ang sauni. Ia o lea li wa pe ua make lea foi o ke so. Ia a le ngao ai foi la malfalsa. Ia pe fa pe fo.
tautua nā ma le tātou a inga li le tātou lotu tausi o le tausanga. A mana atu i le amatanga na le ofi le hall sa whai ai o na o le lolofi mai ma le taupati o le tātou a inga ato. Ia ua mai tauina i le tolu tausanga talua i nei. Ua matua ngao lava ma le toe a wai mai le to tele pe aisha. Na taalu o taile lei ai ua tasau ua taipupu. Ia manuia lau fasou ngau le nei aso. Ia pepese, tatone, famanu ma faafetai, ele ilo lele, wadalo fatele mai. Ele ilo lele, wadalo fatele mai. Ua awina mai, Yesu ia mawatatoa, ia mawatatoa, ia Ia pepese tātou se pongmari o le kalesia pa po tonga ke siana Samoa mai pa kuranga le pui mai ngale fiafi pa tui pui alo whaanga au mano lo sunga ia pa e lua pa tu ia i whamano longa le ni atau e ta malo pa tele atu i atau mano poalo ni le kalesia i pa kuranga tātou pati patia i pea le matango feo le li o alapa pi tā whainta ta wasa le tātou wholonga pa mea le upo e i maunga i fo i wano o la ngona e tu fesili e sola manatu. Ono me tu tupu mai. Ai atu mahu ara tātou whā atua i le atua. Le asa mea tātou te pole ai. Lo soifua le li e le tātou tāpua i le atua lo soifua pe oia. Tātou te leo tāpua i se atua oti. Le atua lo whaafonga i asa oma. Lau tangi atu au hangi atu tātou bana au atu. Whaptai le atua tali manao. E lo tō soifua maro tātou wolo. Pōne aso, matango whiele lo foreli, taia tino le mano, lua mai se, nai o tātou tua āsina sina, tālo whae, alofa tele atu, lofa le i malana pa mano longa, pa i ate o tau, pa māpan pana i o tau tino, ta mam tina mātua, le ato, le atano le o whenga tu tofi, o lama nei pana witi. O tātou iari tau mano, lue le whenga o fie, ia mai se o nai tua asin sina, o tātou mātua, o le tau e le fia no nofo ai tu lou, i ne tunu, fia fo ia i lau e le soifua hem tātou wola, i laupu monia, ia o le tātou wala lofa, na i o tātou tu ai fia tausi pe iai. Fo ilvi inga i le tua i mese li sele wei saunia, tausi le ulfa fo, male ulfa le, pia lama sa aptalo loa i el malu le tulu, ne yaso, awa le itia me uma, i le alofa maleanga le lei o lo tātou tua.
Le o los lona vinu te te ele tu la fitu le tau tua le radio Samoa su lima I batoru a mo mori pa mano mar pa tai pe ngani a tau sa bea au Harrington lan tau tua ya le fo ya tu ia maria to fo mai fo tau tua le fionga ya le a tau sa bea au Harrington le so tai au tanto maputa se pa ia fo I ke manga mari ai ya I ro pisi ya ya le bala au me o koru I meli mar ma ko peno la lo ko sei ya le la wango karia ke se uma bis a wol pole me ngar pa ki pa me pa po bi ngai le tu yo ya a wangi o ka ko fa pe o ka ko mano ka ko ave po le pa tai le sifi I langa ka un fai ako I hava penga e ui anga tise a laut ka ko skoe lu ai le se me ka ke pole o le malo a mano le ka ko mano ye le se me mita ta to lo fu ko nga a se umor bisi o ya pa talo pa ia maulunga lo ta so to mai la mai munga maulunga pa ise o pito titi talo fa lava le o penga le tofi to suina le mai so fua to bine fia ya wani nganga mo yemo lo malo por van pa talo fa tu talo fa lava pa talo fa to no mal malo le tro talo fa to pati mai ba ai pe lunga apia po linga pa tai lo to manato mai to tu pa wa le radio Samoa tau tu mo pitu a sol vai aso luas por pai tu la por open pa tal pati tro mau tato bala I no fang ana po monia long sia tato fam leanga sa mai tato mo so fo la le tino sili leanga o lo tato au nai le tua mo lunga pe lon bi inga e a peso se mo tanga se mo to malawa tau le para fu ma bu sia to pangan malo le tino po lo fam pa tal patu ai to tano pe pa mano longa le e pa yatu pa yane pa ifo morto manosi tatou te au ngā mo I malona pili ngalo a lofa atu pa tana patu le ngalo la uso to pa pene o tina tuli o lato pa salanga so stoise ne to pa peo se ba ai mo lalo po ngalo o to dai o to fo na maliu ke riso ya tatou uma lono vinga e la unta sia tatou po ala matu langa pi o pam tu langa e tangata e tu wa noa le atua mai a lofa le atua ia I tatou uma lofa tu la uso tina to papiro tuli pasalang e pa manatu pe sa la more wa uma la langi ia ngai ua kwa pare tulo yo pe mai la nge mo sam le papo ai pe do kere ni o amani me ai de pale lo tama so ko fo pe mai ona ta mai ai leo ia ma to fo I lo nai le tala no mo so ka no fai fa pe io fa tari ita marita ma fa me le ku ka moe na ka moe le io mai le akali ia ke musa fa makaran me le ku pulo mo ku o le o so riva me te te ele tu la fitu le tu ale radio Samoa su lima e va toru a mo fa talo va bo ina ia lam fa na malo le tino ma no le o nga ne asa ma no lo le la nga ia ki ka ia ma no lo isi ku ia o isi fa o mo le si va yas ia fa tai ia o to tamam tine ia o to mana o ngere pengo fi tato mai ele pengo fi e alu la ku pe sili le te alu wa e poloka ia me e mana tu le lofore e te tatalo e te langona pe sili le tala noa ile tu so mai lo vai o ele me okupu o ka le mfang ta ole na e lofa te le mo to alon fa na ole tonu te lama o tō maputa mai mana tua, e wha mahalosi a taito, renga ngana mua, so I fua e tō mātua maola e taito, one ngalo, e ngoto I lo loto re tama, e ngoto I lo loto re teine. Lumana ai, maola wha pero tahania, le leila u ngā ruenga, wha matala e oi, I lau lava ngana e le esi wha mkana upu, ko e anu e wale skupe, wai wale manai, wha mniere ni I o tōru, na nisi e fili e le atua, fai matoa le tana le alofa te le atu tona le tu la pitu nei musika so floi ia tu tōru foi au ngā venga mo molia I o tō anga I mota malawa au pa ngai na telefoni fa mole lau telefoni ya tie lana o sanga le mu mata ngo fia le na tau no manuia so ai ngar fane esel mana ya ta ora no le mu le pasia moli le lo pa sa ko ka pa sa langa vale tuli lo sao o le tūle na, wa e manatu le wingo la utala. Tanga I le malama lungo a wala.
Kwa manai a whaeloilo. Lei se si lunga tō la pono. Whamria le li po e atu mau tamalawa. Pui le li lo tō soifua. Nai musika se piloi. Tala tātou leina tōru pitu. Ta si lima iwa tōru numera. Ea ole nā. Tātou ua elea yaso soifua tātou imeni. Ole nā. Tawi! Samoa, ela ile taleli, ole musika,
Esa we say epa pepe maya ita. Eva maila ia le alfa I mai potara. Wait to see you malai. Chick and no okay. Eva maila ia. Pila va o I lau fika. Avela va o le musica. E mapua I o tina. Le mapu I tinga, papipia inai o iana musika mali musika ileva, pate ailo vai mai au aluenga, vai ai au fika, nei soita, esa wia wo fia va ai atu wa sila, eva mai la ia, le alfa I mai kotara, wait to see you malai, chick kana no okay. Eva mai la ia, pila va o I lau fika, avela va o le musica, e mapua I o tina. Se fai mai o le nei party, e pa o le nei party. Ai ase foi o le musica, e pisa le na party. Paski mai lo I le mapu, oka e ua afu. So mai lo ma le mix low, so o singa o lo wafu. Se fai mai o le nei party, e pa o le nei party. Ai ase foi o le musica, e pisa le na party. Paski mai lo I le mapu, oka e ua afu. So mai lo ma le mix low, so o singa o lo wafu. Eva mai la ia, le alfa I mai potara. When you see you malai, chief kana no okay. Eva mai la ia, pila va o I lau fika, avela va o le musica, e mapua I o tina. Eva mai la ia, le alfa I mai potara. When you see you malai, chief kana no okay. Eva mai la ia, pila va o I lau fika, avela va o le musica, e mapua I o tina. Samoa wana o lava ina lula mitele o fanga tamba tua fale le papa uma fale le moana e uina e mativa ai tau mawhai lava. Oh,
talo lua tuna mawhata ilo la lo whaiva. O se whaiva tapua ia, le mea moni e manuia. Tawina ia e mana toa loa tunu, pele male tapua inga. Ia polo utino a e mana malama o mata. O mamana, ia tafe toto ala, manuia o la asama. Tawina ia e mana toa loa tāwha ia whamuamua. Samoa e ole tama sani o tamana o matua tuile atua. Awane i o tāwha moe moe i le marosi. Mana tua au na lea tua loa puno mai. Tatalo mo so taui. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasu ti alu. A wale sui ale ngila o le kio. A eva mai le se fudu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Bevela a. Well, it's so
Se kong mani ole ma pui tinga ben Wayne man ba nga pa tu so nga benga le fiafi pe po ile sunga pa ya onga lenga ya fiu semo le tpunga pe vai ta po ya e mania ya me se po sibo mai le I ulai ben fa pi fi mo oi nei po ba nga le fiafi a me se uma po tu mo ta manawa ma no pa ne nei aso a mga wenga me se ona pa nau ya onga le ta po inga mau to asen sena mo to manawa musika na mo to ne fiapi ko lo po ka ko musika su lo minute ona ta no le tu la vanu tala ta to leina tolu pitu tasi lima I matoro no mera mala uma ye po la so I fu ne so ya pe po ta to email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel mawale fa bono What kele wango. Ora no sa no mai chano pa. Ora no sa no mai chano pa. Ora no sa no mai. This is your celebration. I've no tato lina se Bible is tato email ya malonga le YouTube channel apio polinga mana tua ta pena po tato por anis tato pese papio fiai tato pamio so po na so This is your celebration. tato email mo mo Murielo was so for dan paptai deni I wo fa popo se isi tau sanga I lo so fua ea malo wola whaptai mō whautuanga lei whaptai mō lo tau singa I a te mātou lau whanau whaptai lama mō mea oma mātou te tatalo I rea Ea mōa pēa nisi tau sanga stele ia tātou mafutai we love you dad Ea ole o ingoa si au whanau Scott Amanda Lai ia Larissa Patea manuia tele lo waso soifua lei tu tolu. Lei tu tolu tawa Patea. Am nor tato leina I meli e hale la. Let's celebrate. Vai tato I meli an am no tato leina. Malau mai tolu pitu tasi lima I vatolu no mera. Toi whamananto atu. Wa heisi kai mi. O mo me ala po mo me. Ala pala o manu. Vai tato I meli. Happy 77th birthday to our darling Polisi Soy Asiata.
May He bless you continuous to have many more years to come. May you have an exciting, fantastic, enjoyable, wonderful, blessed day. You are an amazing, loving, funny, kind friend. Nana, mother, sister, auntie, ministering companion. Thanks for always loving me and my family. Kawan KFC Awola. Ole lanche halinga mama. We love you always from Tau, Roxanne, Lino, and Luanu. Muri au maseli. Manuia tele lo wasoi for. Sorry. Ma ngaya KFC, not too much. Emma kau kia. Awole panu wasol vai aso. Kau samir kako KFC mawa once a week. Nam don tato leina ia mole minute se pa umaku pe ko mosta do imeli menang pa no. Lista to imeli all of anga ma familianga o le asfanau o le tongane ia taula lo vasa numia James Pratchett ia whaamanuia le atua ia te oe poa i pea ia te oe le malosi ma le poto ma ia pui pui ia te oe i so se mea e te alu iai ma so se mea e te whaia. We love you, appreciate it, everything you do for our family. Alofa anga to you from your sister, Paulina, Apulu, Kaisana, and kids from Riua, Nibe, to Lily, Tinoi, Teresia, Nibe, and Cornelia, hugs and kisses from your favorites, Seu and Prince Benny. Via lo was so poor. Nam no more pass who's a connect and bullet. The Cassia, the double jet player, Cacabola, Vice. Tōru su sekonde, to vai stato ape po linga, ia miso i lunga le YouTube channel, a manora tato i meli marangang whanalo, ia mnia to le stato pese. Today, 26th of June, handsome Brains was born. Happiest birthday, son Lino. Toa Kamau, Lea Taua Taupano. Grateful to our Lord. Great to our Lord for giving us a great gift. And that is you. Thank you for being you. Thanks for always loving us as your earthly parents. You are not perfect in raising you. You teach us every day to be better parents. We love you so much, son. Always remember you are. Always remember you are loved. Dad and I love you so much, son. We are pleased to be your parents and you as our son.
Mama and Papa loves you and all your families and friends. Paptai, Radio Samoa. Roxanne Tawanu, Mrielo Aspanau. Melpatawale ona fai mafonga fa leo al bolenga le Radio Samoa. Koe kikero kasi pe ale emba lights mai pe ale ese. Oile ai. E oso se mare mori ne oso mai. Patawale ona fai mafonga fa leo al bolenga le Radio Samoa. Pamlia so fo mano le tano itama tina o sama to fa pensa ala mana pana witi o to umalama. Pamlia to was so fo le so le solution no yoni o lima. Alofa le ni. Toi fa popo nisi tau sanga stele so fo mtato volai. Ia tātou mana tua pea. Ia bea pe tātou whaia lona whingano. Manuia te leo tau asa i fua. Happy birthday to you all. Se pong mani o se a woia as well. Felisa mikai. Pama ngalo mai a o leise mea alofa. Toe mana tu ile mafuta, talofa
le vetu au lele ma le vetu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau early childhood education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o te toe, awa lai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, pala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Avia maua sosa, Omega ka, Ianga loa ingoa, Omega ka, Savale tau mofie, Omega ka, Fili mai loa ile Omega ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisile Omega ka. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga mai le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 575 Great South Road, Manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. All
Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasu ti alu. A wale sui ala ngila o le kio. A eva mai le se fulu lima iwa kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Se po mari o tai longo e pule yo e te pea le va popo. E lo se va ulu o le va popo ka fea ai. So lo biru te le wate ale tu la malu le tautua le Radio Samoa so lima e va todo a. Mo manato mano li la ta po inga Samoa. Ne va ngor po le stofi luas furon o mo por masino yuni luas furon o ifo fo ne masina. Sanga bi ia I pele li luas furono yuni lu oro lima ma lor folo Samoa I lo tato tua I lo na lofa ma lo na ngale lei le silingia ya so uma olo to so I fua ma lo tato vola le la ai ui fo nei masino yuni ai ma lunga le bi inga fo I le tua lo na ngale lei mo ngase o le tino o fa mano longa le li fa no noanga fa mai se mai le nganga le li mai se atu de tina ya line kano fai se wo aluia maluia mapu atu le no mapu atu iai le o keu siano pe mai a le leila lo rangi au tato fai alon finangalo Dr. Mangele mai masino misia oe le uso tana noa po le astofi lilo I manatu ioi o soi fuanga le tato te iai le lore taimi o tangata au tato ta pena sa unioni le lore taimi pala au mai amu ia le matai amu ia le au ona pala au lona matai au pa pena pai mu ia e fa no no e fa ma fanfanaina lo fa te atu fa tua tina ya line ma no fo alo ai na dua le mo se maptanga le ngalo le uso e mi uma bili mai tua tala fatori tala atai si o loso o ngan venga le lei muli atu ya te oi e sa so fu mola lo ita winai e o so fu mola sa dia le iso no fanga mau de langi le no o le to yai se fa no le to yai se ti nga na de pese mare wange ma mai le so fu mo ola tato te ta pena I te mi lo fa te atu pa tu ya line mal no falo loto nuti moya po sia le maptanga pa po se I mar te male ainga Dr. Mangele si le pia mai masinu a mai se le nganga o le li ainga o tangi mai vasa tangi mai ala o le moa mai e au fa mai o ruso na o pa I atu fa mafan flanga le li le ngalo e ruso na tau sa fia tala e sua fatamani alo fate le atu line ma no falo ma o le mafan pano le li ya ma toa le lofa le li sili le li me uma le ngalo Dr. Mangel sulima mara bedute wote ale tu la malu tau tu le Radio Samoa sulima e batolu amo Onisi o whaasiri silanga, pio anga maralwhanga, wha tonga ia ka ni sia mano. Ia kere whaasiri silanga. Nioe, a penala. Whaasiri silanga mua o ni ngalo sa lo minga o le tusi o le so ngā. Whaasiai ma lo minga o le bao whiwhiri. Ma waipa anu penga o Samoa sifo tutuila manua o nisi o taratu. O Samoa o la ngā upu o le mtawhai oi al matai le whainga o whanam lame pe o whai po I ponga maliu o leo teo singa o ainga se le whainga o paolo si I whaano alo whalangingo e kāne sia ma le tele o le ngana whaano longa whetsu ta alare tau leo wa iai tātou tusi whapenga pe mawai na le ofisa lava o le Radio Samoa tolo no pa tolo hopo Avenue I Manukau City. Ya, moni se fam talanga tal noi lau ponga fia o mata ofisa o iwa luo no lo silima iwa toro no mera o iwa luo no lo silima iwa toro no mera pe tanga iane le strap radio samoa.co.nz
pai ai sa oka. E o tua I lo maota malo lau. Vai la mangai. Pasisilanga mo I lato uma e te punga mai ia tanata inga no fo maui mai. Tua. Tuinga mala tanata ina. O le apayana tatou tanoanga mo le asonga fo le astor se fudo yuni. I le tu la tasi I le oli. Toa tusi mo le sirfia. Church Unlimited Cafe, tolu halima Teratu Road, West Auckland. Mātou te mana watu I le awa ma le whānoano. Ia ma le mamalu o tau tu langa whaalupe whio mai, tāna mai au. Mo se pāpsili, tāna no mai le orua pitu whānua o tasi lima lua ono. O le orua pitu whānua o tasi lima lua ono, por le peia le numera auskaria lea o whā. Tolu lua valu, iwa lua iwa fitu o whā. Tolu lua valu iwa lua iwa fitu. Sainia tana tā ina, valu sia tana tā ina. Lea lai salanoa William Palmer. Toinga mala, alotu tana tā inga I popon sa I Palmer. Ea, male nganga whāloalo. Hainga sa lua whau. Mo mora mātou whātoro watu I lau whāwhungaanga Samoa. Ai mai se o pa ia mo mamanu whā le mālo, mamanu whā le atunau, ia mo mamanu whā le tala le lei. E le ngapatalo I maina sa mātou whā matalanga, awa e tu mau pea mai le amatanga, e o lava le ngā taanga tu lou na lava. E le apa tele ma le whā loalo. Pa manatu atu ai a inga sa anua whao le pito no o tā pito I maangiangi e a maise o paono mangapa e maluai se o mātou a inga la tātou mautanga e pei ona masani ai le asolosu valo yuni lua o lua lima I tu lai lua I le aoli mauta le fionga le taitai fono numera sofa pe salo plaisi o tara pa mole manatua mai lau la fonga e pei ona masani ai e am sau plate mo se tātou iputi, mo le nā piafi, papso tai le oro tasi o valu ono tasi fitu vanu, oro tasi o valu ono tasi fitu vanu, mo nisi whamtalanga, sai nia le taitai fono, male lau a fono whaptai. Mautanga alo mutam whanau o wao tupua I whane anopo. I le awa mane whanau e toi whamanatu atu I le pa ia mane mamalu o alo matama whanau wao tupua I whane anopo. O le ato e whaia le tātou whono I le asto nai nei. Le asto lusa ulvaru e uni lua oro le masulu le aoli no whanga masani lua sefulu, lua sulua Westwood Hall, West Coast Glen Eden. O le tatalo ma le nganga maulalo. Ia tala au mai, tātou te mafuta I le aso, I le alofa o le atua. Mana tua mai lau la ponga, e a wālwha moe pei ona atu paina, o se sosani, a wālwha usia o le maru fou, le kāne sia pāpautonga, ke o siano Samoa, e pāka sā, I wau tu pua I Palarupo. Sainia le nipasi siranga, e le whātama, pāsta la mostele popo e mai, mane ofisa, ai nisi pamtalanga e fia lama iai wha mole pāpso tai mai le numera a le whainau tusi paponga o le maafutanga o lua tasi o lua ono iwa lua ono lua ono o le o lua tasi o lua ono iwa lua ono lua ono male nganga whaaloalo whaafutai o le mo umo e kamale pasipinko bele nei whaalu veo Maptanga so fata se pai pe au Samoa MSFS. I le ama mrepa alo tele le lava e bala o tua I lo to pa ia maulunga I le mamano le maptanga so fata se pai pe au Samoa I au ki lani taritonu le nganga o lo maulunga le alofa o le atua soifua I so to soifua Mfale tua, whape kāne sia taitasi, wha malolo on sai, malolo tau tua I le atua, malana tana le lei. Ai wala awatu e a fio mai so mai mo la tātou fontanga masani, o le astofi nei luas frono yuni, lua o lua lima, pe ia uma.
o le tua tusi o le whane o Samoa I mangele, taimi ia le apa le tuluanga le na. Pai a man whane o le tele ia sia uo ia Michael Alipia Endamet. Tai tai whono le MSFS male lau whaafitai. Ia o ngā. Ko koe pere a he. A mako uo pere a he. Nei re I alu ka mane. Surimoni o le tina o tau mai nuu mau. Po mau. Tau tanu ngā manono mawai lima. E mamau I o ngu uia. Port Town area. E mamau. E tai pea ia. Le mamanu o Samoa I o pa ia le popo mo mamanu sau soo. Awa e whaingata o pa ia le avea mo mamanu le to e sea. Ai whaapita o ngawha se whaamtalanga I soli moni uma o e na soifua mai le tina ia tau mai nuu mau. Po mau o sila fia ai o le fioanga o tanu nama. Nono mawai lima. O lo papa ao ma lala I so se tu o le lalolangi e whapea. E pei o nahi unga fonoina I le fono ia perila lu o lima o le awhaia le isi tātou tanoanga I le asolulu luosu tolo I ulai lu o lima I le tulai tasi I le oli I le mauta fono o le ainga I tanu ngā manono Samoa. Ma tā upu tu mau o le talanoina ma le sa I lia lea o se tasi e tau sia lo tātou I tu tino I le swafa ato mawha wai upolu. Mole si le fia ua toe o tātou ma le isi tu a inga e le ipane I le alfa inga a le nofo o swafa. Pe pale I le taupulenga o mea whai a le a inga poto ma le ale a bea lo le awa I mai e tau fia ai pe sui ai se whai unga o le atasi ai pe mapuli ai pina ngano ro tātou a inga. O mai sau taulanga ia masau mai tau mapa. O le aoli, monisi vamtalanga e leilo talanoa le fitu lima balu fitu luaiva. Fitu lima balu fitu luaiva sainia le nei pasisilanga e mapa ba tau fuatino alo yafi lelo mayama ku veve tua sa seve tu puola latina simi si cam Koroseta Manase Maleanganga pa alo nisi nau tātou pāsi sinanga lewa tau nuu mai le tātou ofisa leia svai vai asa mase mau tau pai lavai atoa I ato liwa sa e pisi alisami upo e wharangata I pane poto tau tai sela nātu yama pa mangano le au ona I loto wa nganga ke o siano niso me pisi fia tili ta noi lau fonga fia o mato ofisa I le o iwa lua no lua ta si lima I vatolo I numera o iwa lua no lua ta si lima I vatolo I numera ia pa marama matu niso pa si silanga I stongi ia wa lamba se o longa maria o tau tua le Radio Samoa ia manisi o pa si silanga mai le pulenga le Radio Samoa mo le atu pa tai tele lamba e le maulunga o tātou tunu pa tai le lango mai ia pa tai foi e le te diaina po o le tautua a le Radio Samoa su lima e vatolu a mo. Taimi tula mai lua su lima mara minuto te aine tula e manu tautua a le Radio Samoa su lima e vatolu a mo. Patalabatu ia pua fata ia mano lava sina leo mano lava ai mo mai pena po ia nemek ne lia ngā tai leo sina leo ka alo whai ia whaapitai manatu mai Melanie Wilson ia mano la mano teni o whaapito o hoi maranga mani sina leo pani sina leo lo mai mo mai alo patu ti usa ene ia sion tu atina lo patele atu ia manuia le fiafi whapea po ia remele moa mai cleanliness G.I.R. cleanliness remele moa ia se kam fai pe moska pese tenka Alex ia malo lava whaapitai whatautui si o loa malo lava whaapitai le mapita mai manuia po le afiafi o malulu vai se piki kau mafa Julie lo mai la to umalava
lo fa pena ma puta mai tau tua ale Radio Samoa su lima e va tolu a mo lo su fitu minuto te ale tu na balu fa solo tanto programe musica su floi tana tanto reina tani tu na eva on fa muto le ona le pisira ma nisi o tu ngia ma le nganga fa lalo am real la fa saunga Samoa jo waine kammo makamakang po kammo ai ngarkai mana tua pe Samoa. Samoa Ulenga ua faa solo atua Le faa vai fo I ua tau leinoa Ai ona ua e tamao a inga ile oa Tumua pule a inga mana tawa Tanga ile sami ua so ole masa Toe liu le whaau tanga Tangata ia ola male fia Ole ia soa whainga tale soi fuanga Whaanoa lo tama fau Inei mau tala ua salalau E ua tatoe o ia sa paa pau Ole malo mo tangata lau tele O tangata po I le pale mene E lango mailo tatou sai pau tele Tumua pule a inga mana tawa Tanga I le sami ua so ole vasa Toe liu le whaau tanga Tangata ia ola male fia One ia soa whainga tale soi fuanga Tangaru fo I ua mongatu Ua tau lea I fo I se mamalu Paata sina I le anga so whaalau whala Ta e o le tamalu Alama to e sa le whawhao Se manu I o Samoa moa tae au Pule a ina mana tawa Tanga I le sami ua so ole vasa Toe liu le whaau tanga Tangata ia ola male fia One ia soa whainga tale soi puanga One ia soa whainga tale soi fuanga Sibong mare se oia jo wene la patu so mar pretua man poalo inoa tolai marta to taimi leo to lusul viva minute ona tara ole tulaiva to pata lofa to pa imo longo ta to no pela ma puto mai au kilani mano tu oi o to no o mamao Samoa na loa le atu Pasifika atu no e mamao mano tato atu no lo penao no pia lavo atu no taito no lo iai lavo o tato tangata no ia pamria le li imto e patalofa atu tautua le Radio Samoa tautua mo oi fitu aso la vai aso lo su pai tuna sorry e lo pamakala kule ia koe si pamakala jisa songa le la karaka koe I meli mo lo kamo Donald Trump nioe le bao isa la e luma I ra pe mer pe minga oko I wale le ala I lako vai ngai ngai kacha
Mai, mai, taito. Ai, le kere a se piko. Ai, al malai ma le kele la ngai toa. He ngā. Ana sapa mo kuoi. Ia, mai. Me kere a se piko o kwa kule i al kamanga le remote fo ni le Amerika. Me anga pa mo lunga Amerika. E o malako remote fo. Engon kule ia iahi. Ne au ngā umapa ane le i o le mea ngang pa mo i pa i la kopo. Oa, ana pe meisia o manga, ele se me, ana pe meisia o ele se o pe au kia ia i kofo tu lo ane ngana. Pai skoi ingo tono toa. Ia, kanga pinga mali ua ke risori, me kofo lo isu ia isara. Ia, le o penga no pasori. Ia, ma kone makau kia i rani, ma sika kare ma fosori. Kua vangoa ia. Good on you, Donald Trump. Vika ia isi skoi ingo. Kamanga makama pai pisingisi o o kilionga o pilionga kilionga wa vai ko pe o ko o ya a le o sa por ki ke ko ma no le ke le spiko remele mo pe o mai le o mo no pe pa da lo ba tu ya wo le sunga le ka muta ka ko ua ngi sila kalama mal parto ya vai mal no fano i papa toi ro fa tu so ma no nga lue kalama mal parto ya mai ma no mo le angare lei ia se pu vai te batu mo le so ele ma ia na se me tau a mo ma pa tau va ma pa mia le tua kalama ma pa tu ya mai me se le no fualo ma tango fie ia ine li ia mia ma no lo kalama se me va la mai se isu ako le pese le ile o le oi la pe mai o everlasting grace o mai ya ma tu lo fanga te tor mo le tenu mo ya o ya remle mo mai fale o le li ya vi ya sa ka ko fale o le li o ngan fale mo lo fie mai al pese le tana tanto reina todo le pese si lima y todo no me o lo
Se pangmalia everlasting praise you o mai tato o panel de li tato ala langa ma vi ia te selmanga ia tato te vi ia le au noa ilona lofa malona ngale lei le ua loa su tolu bilu te ona tana le tuna iva patala fatu ia la ve iao umi mara ainga mai me pone tamaitia tua i le mafua pena po ia mau ingoa puleai ia mai la to malava lo mai remle mo ngau lo pese tarwa sia wo ya rasa mar par tua man falo i ranui rasta wa mai le viepi maruru o ke mi angel so ha la sa le viepi yo la ta le viepi ka ngulu ai pe lo mo e mo o le pese le famia tua le fanga malanga le worship hallelujah worship church yo to Pastor Sepi malpatua ya soe malinofoano ya meseo le kanesia usunga fono na papena po na malanga tu ele aso tayao Sepi spiliano malpatua ya soe mai le hallelujah worship church i o taho the malo le kanesia la to feels fono ya meseo e kanesia fia dia deli o la bola pena to tunu yel fa moi la tu ai au kinani tali tono le upo e masani ona fa ponga tunga maule elia tu lo lungo le au tato tali tonu la mani lo foli tato amalo tato fa atu tau tai yesu tato wa we sila wo vai me tupu mai le India le alu le tala peango fa po o te vai vai malingi o no mata ai meo fa ma vaenga ai le tau no le menga nga ai au le tau lau fa mo ai mai se unga ni me se no foalo e servanta ta te le mo fa mo nga le tau no e mo mo le not o va ai pe le va le penga le pasu se kone ngai lunga e toi palasina no lo sai li ilia mautino mo male black box po le pusa ngai sai li mai record ai uma me uma ai va ele mo ki di ongo pale kong po le pusa ya la foi fe mai anga le ko pale ba ai le pai lake malu afe lua se la ngai ko la o ngai lunga le ele pai lake nga vele va kamo sumet malu afe lua se la i tu la o ngai le ai oia ma va ko pale na le afe se la na le afe se la o na tu la ko pale te la yo ma mau ke le va experience ma tu la ngalo ia ai oile la po fe mai make a mistake for the swing o kia mrea ia na le tu e si la fia me tu tu ba ai mo me o tangata fa ma vaenga la te ele to fo mai ia la ule to fo mai a me sia sil ngani le doctors uma se la fa na to no si fia ave fa ma vaenga po e atama sentanga la to ainga me one way le wa to their future is in London. Mo lato kumana I mlan pana o man sek sa ono tau sanga no mo ai London tona ko fo I mai ame I India ko ngo fo I mai alai ya no la to ma fo mo lumana yo lato ai nga mana fa na si ala o fa na ya pangale o fa langi tu ngasi fa mai se pele nga ngore li met po mai ale am ria tu ai le fa nga malanga Pastor Sepi Spiliano mo per tu a sol no poalo a messo le cane sia a to usunga pono la tenga ai ia fa io manu lava tato te ai o le alo fo le di fa ma o manu fo tato e fe lo ai manu ia le fa nga malanga la sunga le fa au ia messo le ato cane sia to po pulenga ia tai mi fa to no inai mo so to pingalo le manosi eu sui ai to fontanga Samoa to po marnia e mese to atua se fa nau se wa fine trenga ya le ba Elizabeth Taito Paulo ya se ona ainga ya vai malo Isaac Paulo ya se fa nga via Victoria Oma and Cyprian man wir to fa nga malanga ataya vai wo ya Vierto fa nga malanga. Poi le li mo to ma no sita te
Tato e wheroa i le matango fia o le atua. A me so inisi o la pe ngai mpoi ngā malanga nei le pō mātai au. Ia lofa le li whaatonu ina le manuia le meo anga i ai mātunu o fōfō i ai tau tahi le li. A pena fo i le anga atu i Samoa Fontanga. Ia saunia le Rainbow City Church. Yesu tau tahi mai loba. Fabia oe i lea wha, e maua
Talofa Samoa. Waule ne yo kasfutialu. Awal suia ngila ula le kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Marulu wa. Sutolu minuto na tano ni tulai. Iwa tau tuane Radio Samoa so lima iwa tolu wa mo paaptai. Sunga se papa. Veli male ainga. Palitua man no poalo paaptai. Manolo maptamai. Manuia po iwa le jime kakala le apo le lima. Ele kakala le lua le paveo. Apo le lima kakala le jime. Si papa. Ya malolo su malolo malosi ya ipa wai. Tisi no pati ave soli mana ainga. Le veiao umi. Mai melpone ia. Mai lato umalama. A misi se suapa. Ya pa makana mai. Fa atau tui. Zio loa. Manola ma pa aptai. Ya. Nau tala tato laina. Waso. Le ia le ungia so malolo. O lofa anga malo le tunu ya na yo tato tu asinsina lofa te le atu programe tu asinsina le atolo tato tunu alofa taito mo tau mese la pengana pa ia le atua so se to bine mano le pane e pengo fia nga wenga ai pa tai pa unga le ia te o to so se to bine mo to pa tua ya mis foi to mai sa pa tele ya me la to tau suina le vai o soifua e so se to bine ya pam ia le ri ya ta to lenga ma lo non sai mai ta no va ma lo so fu taito ma lo la va so lo au mai so to fa le ma lu lu ai sa o le li ma lu ya fa ma lo la va to tu atu no tinga le ma lu lu ya to fa ma lo si la va fa to no lo to va la au lia ai la va so au ya mo ta no ya mole ato lo fa anga ona yo ainga ya alo fa tu mole sunga de toi ina ya kalima marfa tu ya fa lele marfa na u manukau fa pe foita una ola matiute marfa na alo fa anga mo va sidi misa ma ake marfa na fa pe foiswa ilua mana ya marfa na alo fa anga mo au malai niu manuia se anga ia yo o lo mana nga luenga nai tu o le atunu ma do fa anga mo fufi ma spanau pe foi tu fascina ma spanau mo le ato lo fa anga mo sio e kale se pele loto PIPC Glen Eden mata fale o malava o e matua se yo lava e nai fanau mo le ato lo fa anga ia te o tou ia manuia ne neva yasu lo fa anga mo se fa na Australia leo machun mali Christian a lo fa tu mo o to fa peri ko moli malarisa se uso mo se tu ngane me nai fa na Hawaii e pode tina malo ya fa uli sa tele fa pe foia le tio sa tele mal fa na a lo fa tu mo o to a lo fa mo na ya a inga uma se unu pele sa po e fa le alili sunga e whaatea ngainga mō la tō whare tua ma ainga o malava. Ia o ainga o malava nei atu nu o le maa ua o tō suafa o te alofa te le atu mō o tō. Alofa atu mō lau sunga le o au taito. Ma wia toi taimi o lau tiu te alofa atu i tina ma le whanau. O lofa angana e watu ia solo au ma le whanau i nei Henderson. Tō whaia taito soifua. Whaatai te lava solo au mō la whangaro patu po i mō. O le tina mano fala mo ni mano longo le po. Haftai lava. Soifua so lau. Soifua. Soifua ia. Malo non sai mai talo fa. Talo para kai ko para al bako ka lagi para sunga le dia. Oh, malo soifua lagi ba. Alo fa tai tau a mai para tu ia tai mani. Manguia le lo fo le ko ba ke lo funga le bako ka lagi. Ya, morta no tau. Pa kai ko bravo. Bo le ko fa anga sunga fa penga sa kala le ba ese fa ku alo fa bang fa alo sunga fa penga ai ka wala fa ma manta bang fa alo sunga fa penga Filippo male ku ka songa le ka de singa se de ka bang fa alo ape di ba sef Filippo fa au balolo limba sef Filippo ka ba kai fa ape fa au ya ba ele bakiva ba ko fa au ba ele bakiva ba fa ku a kwes a pe kaptira fai fa au ya kaptira fai ma fa ku a biliama a pe fa fenga a si pa ma fa ku a lika a pe fa fenga a pinyaso ma fa ku le pa jo fai lua ma ranita ma ngofaro
fa mo ka lo ngapa ma fa ko ai le ma ngafalo kai marie kap mangai ba peka no faku kai marie a peka wasa basi fa ko kai marie de vai a peka ro ma be fa bungala liba ma ngafalo a peto baratai polo ma fa ko mai laka ma fa ko a kui kai marie fu pa ma fa ko a pep no ro ri so ka bahana aki aba koe aba ainga ro whaka maare mai kau. A pe fumba o karsa maro siu. A pe ai ongo i sa peka ma kanga loa papu isen. Lo whaku i kama kai maare. Kai maare pika. Ma sia ingiu ma whangau. Ia miriaba ma sarai ma ori. Ma potai ma vau ele. Lo whaku. A pe i mbalai ma kabaya kai mari fu kai mari imbalai ma kai mari sabun ape ya kai mari pika ape ya chongera fa vakangora kai mari va fusi ma elen perfai ki ga bakura perfai ape kai mari singabe ma farkua kai mari pe sulika uskaria lo fanga ba ka se mo kai mari pe mi ka o ha pa kai na ba kai ko bro bongo ni ma no no po ya lo ma tua fa tai mo le mo lo fanga kai na ba kai ko a se po ye tau e fa kai sai foi se po ma lo lo sai mai ta lo fa tai tu ma lo le on sai mai wa ma le pia pil ma lo yo ma ja ko man via la fa tai malo la galta tuat no ne tu la malulu tai la ba tu ni la malo si tai sunga le awa i olo fa anga fo in fa man yang ai ile nei la ngol po na yo ainga ya mo se se we ka le si ka tai to ka mo mone nei ya mo na mo le ato olo fa anga si u tomato ina ya fa malu man no falo ya mo se se we ka le si ato o mala vale fa ka sa moi New Zealand Henderson ainga malava tai kasi na tamam tina ma tua se yo na yalo ma fanau ya ai mai se foi na yo ainga malava fa longo mai le tula e mole solo fa anga mo to malava ai mai se sio nu pele wa mai le ya le pata o fusiano ama e mai se foi lu tuanu e mole solo fa anga mo to e mai se se utunga ne ya to via mala nuola I mangele mal fanau e mai se foi fai in Samoa mal fanau sua valele mal fanau ya e mai se foi le sunga ya fa manu mal sua ya seu mal fanau e fa pia foi malanga tu mo malo maua mal fanau man via lava nga luenga le malo longo le po no fa foi ya la sela mas fanau fa pia le so ya ponga mal fanau ia manuel fianga ia mga luenga le nei po ai mai sina yo ai nga malava ya sapi mai mal fanau ia fa pe foi sunga ya I ina maluma male ainga alo fa tu mo tu malava ai mai sia fanau ya maliele ngoi marita mal fanau fa pe foi tani elu matas mal fanau ia manuia lava malo longo nei po ia lo fatu fo ia alo pati mi tau mo oi o a mai o lua mal fanau ia manuia malo longa le po ia o wainga umala o falongo longo mai le tula ai mai sele ia le au malili mal fanau alo fatu mo o to umala ia manuia malo longa le po o lo whaangana e moli atu ia ato nina e mai selfa le tua ia filoi auro tai la ba mai no fualo ia manuia fo le whainga malanga al whanau whalonga tai tai la ia ba manuia lava le whainga malanga I whatau nu fuafuanga te on whianga iai ia se taim fo mua to e taliu mai tai manuia mai ele atua a inga o lo wha moli atu Wa pe fo le tina ia atua mapa ma se taine ia toe tai la ba fa tu mo to uma e ai se sile lo fa mo e kai to ia manuia la wala ngaluenga nei po tai la ba ya kono ato ni na le lo to fi ngan le pa to ina ma no longa fa ma no pe telu ma no le kai e ka le sia familia
pati a maria lenga oi marita pe o ska mo kan yelu ma se ona inga Tai lava mo fa manuianga. ia tatou pe lai pe manuia mano longa le po Ia fato fa soifua no tai pato soifua tonina soifua soifua ia mano lan sai mai talofa alo fa lau fionga le kautole au marosi o Canterbury. Esa kala pia awale pa kai woi man mangwe kalonga po fayak pi yama lo tanoa mai lo fionga le au pi yama e le pois tana fai pe bona e sau no moni pa maon le la bota o al venga e tanoa ai foi sau no ai foi na va ya so so e la fai alo fina ngalo e manuia fai va se mato au ai ma no forta po inga ya o lo mar pa to ya lili man no fa no pa tane au o mai le manu lu to fane o sole ya akale alu ka ke fe alu fo le ia fo fo fale ki de un kamalo maru manu lu sa fai pa nga yoi sa vani asinga sa vani ma ala am ngoi lo la ma ya mo ta no le au o malonga fa ko lo fa nga lo le fa le wa la nga lo ngo marulu lau pule le au ia la va penan fai lo ten mo lo malili au fo mo oi maruru ngei po tai lava ya o lo fa nga masangi ya kai ko tai le ko lo fa nga u fa se malo longa ngisi da ko sa fe nga fo fa nga mo o nga ka ngei le la ko nga ia vi ia fa ka le lo fo melanga le ko sa pu ia me le ya ke la ko ia ele nga ka fo le fa nga ma ko sa fe nga au mga lu nga ngi so wala vale ko singo so fo la ki ko ngi ia mo ia fa ka ma fa malo ka ma le langi nang ko singo pu le doi ia la sa fe ia me se le maruki ko mo me ro nga lu ia ele nga ka fo le ya ma o ma ko sa ka di ma lo lu fo ma ko ngi fa kap ko po ima ia la ko ngalo fa skai wai manguia i kam fa ngi aso ia ai memoria ko lo fa e le ka nga pa wale si fa nga wale e la ke lo me o la kala kama ia memoria ko lo fa nga fionga ia kupola ma le maunga ma si la fa nga i Bloca Spay ia le nga ka fo ile o meringe ia ma nio ma siele ka isten mo pe mar fanga fa muele ko ngi po malolonga ia fa pe fo ia le sia wole si uso le ole asima si un affino corretto fa muele ko i fa malolonga ia ia o lo mako wa inga ko ia la ki si le fia le ka le ka kala ia fa mu ya ku ia ki o ko ngai po fe ngai fe au malolo ia fa pe fo ia ma ka ile o ma pusua ma se on ari ia ngaru ma fa ngau ia fa mu ya ri le ko ngai po malolo ngal fa fe au ngadu ngala so ka au ia ma se fo o ma ma fiu nga ka le pi ko ia lo fongia fa mu le ko fe au nga lu nga le so ka au ai fasil si ye se ko finge le fiu ki a ko inga ma fa nga ia fa mu ia a ko inga ya ki o ma fa nga ngai po ma o se ma lo longa ma wia ngai po ka ko fe lo e le so ka au ia ele nga ka fo ia le lo wo me masangi ia e fácil si o lo fanga la ufion kako ai na bane au mai se o le farkua ma ngo falo lo kali mau mai mau ka malawa ka po ia o faiva ai na ia o fa manguia de lo fakele le kua ka ko vero se mala mo ai vi ia lo ngalo fa mo ngalo le soi foia no fa kai ko fanto mo lo lili fa tai mo ia foi mano lo ngol po ia lo matua le au ma lili no po alo fe no ai pea soi foia soifua ia lo paanga mori atu le proclame le Radio Samoa le ato tato tunu ia lo fale le ima ia i pera pa mano longa
na i o tātou tu asin sina, ure ato toa na manosi, alofa te le atu taito mo o tō lo manatua pe te tano au sila fia le li. Nana pa mana o longa e pa iatu pa iani i ate o tō, le ate o tō na manosi, a meise whea ngai mana mana u lu, le pa ingo fie, marutia le mapana pana o a aho le li pa iatu. La tō lo i mauta ngā se ngase i mauta malawa i o tinga, sila fia le li, fo mai o fo mai, lana pa mana o longa e. Mano losi ai on tātou au ngāne mo i amulona pilingalo. Nisi o ainga, pe ngai mwha no noanga o nisi pele i maaputanga. Pa maise le nganga o leli. Tātou mana tua pea e pa maoni le lofo leli. I leo so tātou no moni le nei. O tātou tā pena. Tātou fia fia i leli i aso umai le au noa. Au tātou tā pena e mawai. Papa mai o tala atu o le tonga mau o lo iai le oli mara fia fia. Ma baile so i fuamu le ola o tātou whaia lona whina ngano. Lofa te le atu. Au ki rani manu tūtua oi o atu no oi mamau. Maino tusa i le li so tātou manuia. Leo whinga nuenga te tofi tu mauru whao ungane ni i ate o tau manose tino sili le anganga. Tau ave ai. Tana lei e so ke riso ia maua ni nganga mo ia malon malo. Ha malo pa aptai. Te lama maputa mai e ona i pana witi lo pa tau ba. A lo fa tai tau moto. Aptai si upapa matpatua man no poano maputa mai. Jang Li Fong pa aptai. Fast all the way. Lo fatu Jang Li Fong mau matua. Pa aptai maputa mai. Papo wina tani elu. Mano pa aptai maputa mai. Lo fatu mo o loma fatua i papo toi toi, papo wina, tanielu, pepo ia tiri, lele aide ota, papo tai, ma lo papo tai, jang li fiong, ia manuia po i mano longa o le nei po, a lofa te le atu. Panga leo le upo e wharinga tai pale, poto o tau tai sela natu i ama. Tau mpaina ia atoa liurasa, pisi ar sami e mau ale ia. Wha mangalo le au na whatau wa sa more tunu e pele le loto taito. Wha mangalo le au na whatau wa. Ai e pusia i tātou le whea arupani. O lona pina ngano lea. A lofa te le atu. Lofa i se o tina tua mapa ta loto te le. E iai le lofa ma wha mano longa le li. Lofa ati ane u tāpua. Ai ma beto pepo i astoi ma petri. Ai nga umalama. Amria le ni fatu ya pe tauma Silvia ma no falo ya pe foi ya sunga vai au ya kopo matia pe foi sunga au ya va ma la to ai nga e kanesia lo fatia e kanesia e pele le loto e pa ka asa i bure ta pale o na ya no pana ni se le ato to ma no si mora te kai lo iva talo fai levana e ngai mati ngao ma iortino au sile fia leli a lofa te atu lo te talo pea na i o tātou mātua pa le nganga sunga to ina ia māputanga pa le o ngāmar pa tua ia la ia mano whala me so le atora tātou e kānesia mura te kai o lofa atu tua te mano loa lofa atu mo loa me le ane tau singa o ta maa pati a file momo to uma o pua o sini nei se me pa ngatai leli. La fine ato e tu, nei se me pa ngatai le tu, lana pa mano longo. Alo fatu, tinama tu ya lau, to, o tanga se ngase o tangata matu tua, ila tu umana bo fata o tolia, ya lo fatu itu. Talo lana pa mano longo, ia pa yatu. Hape tai le angare lei. Hape tai lo to manatu mai. Maro tau talia ina o tau tua le Radio Samoa Sulima i Matolu Amo. Manuia mano longa le nei po i le lofa o lo tātou tua. Mamori atu lo tau i pua le aso antai au. Maua le anga le leo lo tātou tua. E le ngano le paritua ia line ua tu ua le malo. Po i atu se o uso i le no ua uman tā pena lo tātori. Dokta Mangele vai masinu ue le ngano e.
e le ngalo la upumulimuli a tia o le pō le astofi. Aia ana o le la e alo. Ta mai se le hanganga, dine mapana pana o le li alofa atu, ma nofo alo ma inga tanua, a inga whanau noa, ia i le alofa o le li. Taito tanoto le au auna soifua ma ia manuia. Someday will we meet